Matuyo-tuyo. Tubig. Ganito. Aalisin natin sa tangkay ilalaga. Kaya wait nyo na lang po. Ayan na guys. Next. Kuna ng 6 cups na. Ilalaga. Takloban natin. Ayan guys. Kumukulo-kulo na. Ayan na guys. Ating sasalain. Pipigain. Tapos. Ayan guys. Pipigain natin. Blueberry. Tawag, bignay. Yung sasalain na ang pangpiga. Pipigain po natin ito. Kailangan ko ng pangpiga. Very good.